Hola gente, ¿cómo están? En esta ocasión les traigo, FORESTIA, para PC y se puede en Android emulándolo con Joyplayo Maldives, es del género, Sota y Aren, más información en descripción, su trama es la siguiente. Nuestro protagonista terminó siendo granjero por error, después de conocer a las chicas del pueblo piensa que no es del todo malo, su jugabilidad es sencilla, completa las tareas de la granja y pasa el tiempo con las waifus, para sacar sus escenas cumple con sus pedidos, las escenas eróticas son buenas y variadas, te lo recomiendo, suscríbete y dale a like, sin nada más que decir me despido.